Aka siku ra namuntlha Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi amukela na mhani Baloyi. Xikwembu a xi hi pfuna xi hi katekisa. Tani mi yima mhani Baloyi. Vanhu vanhu van'wana a va n'wi tivi. Amen. A hi va amukeleni. Ah. A hi byeleni mhani. Ha mi amukela swinene. Hi mi khongeleli ngopfu. Se mhani Baloyi lava hi va khongelela va hlangane na xiyimo xa accident. Hi vona lava se swikhongelo swa hina Miningini School Gospel swi tirhile. Se netse yi teke ndhawu se a hi swi beni mavoko se. Ha khensa swinene ku mi vona mi ri kona haleno. Loko mi tivisa kereke ku ku na nhundza so ni swi vona ku se mimoya ya vona yi le hansi. Mara ni va tivisi loko ni hete ku chumayela. Loko a ni ngo tivisa ni nge se chumayela a va nga ni twa mina. Se mara ni swi vone ku vanhu va ni rhandza va suka kwale ka Minginisi vo tala va ya va ya fika a ka Malamulele. Amen. Se loko mo tshika kereke leyi se mi dinga deliverance. Se ku ta ku laveka deliverance ya serious. Amen. Liya yo hi khongela yi hi phijapijanyana so mi wela hansi a ni van'wana va twa ingi loko ku weriwa hansi hi loko swilo swi endlile ene a hi swona munhu wa amukela a nga wangi munhu wa endla yini mo ni nyika xikombiso munhu luya a nga vabya 12 years mhani luya a xaniseka 12 years a ka a bleeda for a period of 12 years u ri yini u ri loko no khumba makumu ya nguvu ya Yesu ni ta endla yini ta horisiwa ivi hi pela a ya a ya khumba makumu ya nguvu ya Yesu mavabyi ma yini u ze a wela hansi mhani luya kwalaya bibele yi za yi bye ku wina vumbuluka bubabuba yi za yi byela bibele a ku na sayini sayini swi yo twiwa hi yena ku leswi a ni swi twa swi yimile mara ku hava na xikombisonyana xo komba ku ku na singita ri nga teka ndhawu laha swi yo twiwa hi Yesu a ku no ku na matimba man'wana ma nga suka la ka mina ma ya kun'wana who touched me i mani loyi a nga ni khumba va ku hi le ku khumba khumbeni hi tele ta ku i mani a ku khumba va ku i ku na un'wana loyi a nga ni khumba ivi mhani loyi a a hi ku chava a ku hi mina se Yesu a ku famba ripfumelo ra wena manana ri ku hanyisile mara a nga vumbulukangi mhani luya a ni ri swi rhongo ku vumbuluka ni ni ri wa amukela hambi u nga vumbulukangi a hansi wa ri kuma singita ra wena u nga khongeleriwangi u wa se mi nga twi van'wana loko va ri kuweni kasi mi ni nga wu yi kumi ene ni le ku laveni ka ntirho wa wu kuma ntirho u nga wangi va byele kwala ku wa wu kuma ntirho u nga wangi u nga khongeleriwangi u wa yi koka exikarhi ka hina yi koka exikarhi ka hina vakulukumba van'wana va famba na Yesu ku ringana mpfhuka wo 12 kilometers ti-driver va mimpfhuka ya ti-12 kilometers va yi twisisa i mpfhuka wo leha 12 kilometers i mpfhuka wo leha swinene se loko va famba mpfhuka wa 12 kilometers hi milenge va ka va vulavula na yena Yesu Yesu a ri xikarhi ka vona Se loko va fika ka ndhawu yin'wana a phema xinkwa a va nyika va dya va pfuleka matihlo i Yesu musi loyi a hi famba na yena ene a va famba va kha va vulavula hi yena ku ku na munhu a nga vambiwa la tikweni munhu wo chumayela hi matimba o ka a nga holovi na vanhu va n'wi vambini se Yesu a ka a yingisela va ku wena u ngo miyela a wu yi tivi mhaka leyi nga endleka la tikweni va byela yena Yesu loyi a rhumiwile a va swi tivi ku hi yena va kha va famba swin'we ku ku vulavula va ku Wena u yi tivi mhaka leyi nga humelela la tikweni na? Loko Yesu Kreste a pheme xinkwa va pfuleka matihlo va swi vona i Yesu musi loyi. Mhaka yin'wana byi ri yini? Byi ri mara mpfhuka lowu hi nga wu famba why hi nga twangi nya swimbilwani swi hi hisa hisanyana ku hi swi twa ku i Yesu loyi hi fambaka na yena. A hi fanele hi twi nya swimbilwana swi ku hi vhavhavhanyana ku hi swi twa ku hi famba na Yesu. Kun'wana a mi nga twi swimbilwana swi ku mi vhavhavha la mirini. Ku yo hwii! Ku nga tikombisa yini? Netse ya teka ndhawu. Na tshemba ku mi kume xin'wana. A hi pfuleni tibuku ta hina. Amen. Hi lava ku dyondzisa katsongo aka siku ra namuntlha. A hi yeni aka buku ya Mark chapter 4 22. Van'wana va ta hi hlayela Rhoma 2 verse number 16. Ni lava ku dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge mintirho hinkwayo yi ta kamberiwa. All works will be examined. Hallelujah. All works shall be examined. Mintirho hinkwayo yi ta kamberiwa. Leyinene na leyi nga riki leyinene. Mara a ku heteleleni lava ku ya rhumiwa kumbe ku byeriwa ku thank you a faithful servant. Nandza loyi a tshembekeke wa khenseka hikuva u tirhe kahle. Yi rini Marka 4:22? Mark chapter number 4, verse 22, in English, hlayeka hi ndlela leyi. For whatever is hidden, it means to be disclosed. And whatever is concluded, it means to be brought into the open. Aha. Lava nga yi khoma yi Xitsonga. A ku na xilo lexi nga xihundleni lexi nga ta ka xi nga paluxiwi. A ku na xilo lexi nga xihundleni lexi nga ta ka xi nga paluxiwi. Nakambe a ku na xilo lexi fihliweke lexi nga ta ka xi nga humeli erivaleni. Varhoma 2:16. Varhoma 2:16. Mi nga chayi hinkwerhu kereke ha pfumeleriwa ku hlaya hinkwerhu. Amen. Ha pfunana. Swi ta va tano hi siku leri Xikwembu xi nga ta avanyisa swihundla swa vanhu ha Yesu Kreste, hilaha Evhangeli leyi dyondzisaka yi vulaka hakona. Mi hlaya mani n'wina maka? O Varhoma. Okay, thank you. All right. Yi herile. Tlhela mi tlhelela ka Mark 4 verse 22. Yi lahlekile. Yi ri Mark. A ku na xilo lexi nga xi nga exi a ku na xilo lexi nga exihundleni xi nga ta ka xi nga paluxiwi nakambe a ku na xilo lexi fihliweke lexi nga ta ka xi nga humeli erivaleni. Amen. Laha swi ka Xikwembu ri nchumu wun'wana na wun'wana lowu nge le xihundleni wu ta paluxiwa. Hi famba swin'we kereke? Ene a ku na nchumu lowu nga tumbetiwa, a swi na mhaka ku wu tumbetiwe malembe mangani, lowu nga ta ka wu nga humeli erivaleni. Ma tiva ku na nchumu wun'wana hi nga ta ka hi nga wu cinci, i rito ra Xikwembu. Leswi rito ri swi vulaka swi ta humelela. Se mi nga kota ku vona ku mintirho hinkwayo leyi hi endlaka yi ta kamberiwa. Varhoma yi ri hi ta kota ku ya mahlweni. Swi ta va tano hi siku leri Xikwembu xi nga ta avanyisa swihundla swa vanhu ha Yesu Kreste, hilaha Evhangeli leyi ndzi yi dyondziseke yi vulaka hakona. Amen. So number one, tsalani kwalaho. Nchumu lowu nga ta kamberiwa i mintirho ya hina ya le xihundleni. Our secret works. Mintirho ya hina ya le kwihi? Ya le xihundleni. Swa laveka ku munhu a va na xihundla, mara tanihi mufundhisi wa n'wina ni hlohlotela ku mi va na xihundla lexinene. Hi ku ku na xihundla xo biha na xihundla lexinene, mara ni hlohlotela ku mi va na xihundla lexinene. Amen. Se swihundla hinkwaswo swi ta kamberiwa. Mintirho hinkwayo ya le xihundleni leyi hi yi endlaka, hi nga va hi yi endla navusiku, hi yi endla na nhlekani, hi yi endla nampundzu, mintirho yeleyo hinkwayo yi ya eku kamberiweni. Yi ya ku endleni ka yini? Yi ta kamberiwa ene yi ta humela kwini? Erivaleni. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Ngopfungopfu hina vafundhisi hi le nghozini ngopfu. Kun'wana hi tirhisiwa na laha a swi nga fiki no hi tirhisiwa. Mi twa munhu a ku, eh, la ka ku na xilo xi suka la, xi tsutsuma xi ni pfala moya. Hey, xa vuya xi, xi, ivi hi ya hi ya khongela hi vito ra Yesu. Wena xilo u fambafambaku, u n'wi pfala moya, ha ku tshinya hi vito ra Yesu. Kasi i xin'wanana. Ah, n'wina, ah, ah, ya, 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 ya. Endzhaku ka masikunyana mi ta twa ku hayi munhu luya se u na n'wana wa mufana. Se loko ni yima se i n'wana loyi a ni xanisa wena se loko a ri wo fe kwalaho kumbe a ni kuma ku na ku dlaya wena u pfalaku moya na ku hlasela kasi i n'wana. A ni mahundzulukelo ma pfa ma hambana na loko vanhu swi ya hi health ya munhu ku yi njhani. Kasi kasi xo hundzuluka. Se no ka ni nga swi tivi o ka nga swi tivi ku na nchumu laha ndzeni na. Se mfundhisi u xaniseriwa hi why a nga byeriwi mfundhisi mfundhisi a ni yimangi kahle. Ni kombela ku mi ni khongele ku na nkarhi wa mi wa ku deliver loko wu fika swi ya swi ya famba kahle. Hosi a yi ni pfuleli tindlela swi bihi kwihi? Hi khongela xikhongelo xo xo kongoma. Mara u pfuxiwa na hi matiri. Eh, tsutsumani ku na phulani phulani. Ma munhu wa swi tiva ku i xin'wana xa nhwanyana. Se hambi swi ri tano swi ri xihundleni hi ta swi kuma ku nchumu lowu a wu ni xanisa wu ni tsutsumisa vusiku na nhlekani a ku nga ri mavabyi a ku nga ri ku vabyiweni lahaya i n'wana ko va mufundhisi wo va mufundhisiweni a nga ta rhuzeka Se mintirho ya hele xihundleni yi ta endla yini? Yi ta kamberiwa. Vantshwa, u nga humi ndlwini u tipfalerile kasi wa swi tiva ku u tumbeta yini kwalaya. Vatswari va za va vitana vanhu va le handle ku a mi ti mi ta ni vulavulela na yena kumbe mi o chava ku ni hlamusela kasi wa swi tiva ku i yini swi ku tshamisaka ndlwini. Se swihundla hinkwaswo swi ta humela erivaleni. Number 2, our character. N'wina mi nga tivaka xilungu hi nga yi vekisa ku yini hala ka xichangani hala character ya munhu. Mahanyelo ya na khensa swinene. Nchumu wun'wana wu nga ta kamberiwa i mahanyelo. I mayini? Mahanyelo ya munhu. Va languse kwalamu mina wo mahanyelo mina na. Ma swi tiva ku ku na vanhu lava va nga ma-savage a ri kerekeni. A kerekeni mi nge n'wi voni, a yi humi kereke. Munhu wo tlhela a byeriwa kahle le handle ku vanhu vo mina ni mufundhisi ni ta ku ba. U u byeriwa kahle ku ni ta ku ba, ni ta ku onha onha. Ku na vanhu van'wana mahanyelo va hava. Wa swi kota ku fika a holovisa vana va munhu va khomani kahle, a nghena a vanga swin'wana leswi nga ta endla ku va sala ri ku holoveni, ku pfumaleka mahanyelo. Siku a nga hundzisani ni ku kahle na nuna, ku tekiwa na mukwana, ku ya boxeteriwa switulu swa movha. Movha lowu mundzuku a nga ta tlhela a lava ku khandziyisiwa a yisiwa dorobeni. Swi boxeteriwa swikulu mani swa movha swi boxeteriwa mi ku movha a wa ha tsakisi ene movha lowu wa ha ku xaviwa hi mhaka ya ku loyi u nga n'wi teka u hava mahanyelo loko ku ri papa loko va khunguvanyekile ku fayiwa na ti-T_V ku onheteriwa lahaya mara loko ri ku hi ku va la ku vo bolo ka T_V liya va ha ku yi fayaka mi vo ku khomakhomiwa remote. A ya ha yendli. Nsati wo langusa a hleka xihundleni. Ku laveka mahanyelo. Tanihi mufundhisi ni fanele ni va mufundhisi wa mahanyelo. Ku nga vi mufundhisi vito ni. Munhu u fanele a va mufundhisi wa yini? Wa mahanyelo. Wun'wana mufundhisi a ri hava mahanyelo. U ya a ya khoma crusade atikweni a nga byelangi na Ndhavezita wa tiko mahanyelo swi sweswo. Se Ndhavezita vo twa ku guru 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 se va hlamala kasi ti-organ ta yini ti twalaka la nahani ya vona. Se Ndhavezita i munhu wa ku tidzahela fole. Se loko va ka va tidzahela fole va ya va khomi na byala kwalaya ndhavezini ka vatiko. Mfundhisi loko a va vona a ya laha a fika a susa fole leriya non'weni a nga swi tivi ku hi vo ndhavezini a susa fole leriya non'weni a ri veka hansi a kandziyela a ku a ku dzaheliwi fole laha a teka bodhela leriya ra biya a cukumeta le kule la a ku mukhalabye a ku a ndhawu ya byala leyi se van'wana hi vo ndhavezita va tiko vakulukumba va ku hayi nge endleriwi ndhavezita leswi va khoma mfundhisi va ba loko va ba mfundhisi loko va huma verini loko la va chumayelaka kona hi hina ha biwa hi beriwa vhangeri ha biwa hi beriwa i ku beriwa vhangeri loko u ri hava mahanyelo hi vula loko u ri hava order u beriwi vhangeri na Loyi a nga beriwanga vhangeli a beriwa ku va a ri hava mahanyelo. U susa njhani fole non'wini wa munhu hambi u nga dzahi a swi laveki sweswo. U n'wi vutlela njhani leswi a nga swi khoma u cukumeta a wu lavi ku tiva ku i mani. Aleluya. Se kun'wana na kun'wana laha hi va ku hi ri kona hi va hi ri na ti-personage. Mi nga yi rivali mhaka yeleyo. Ku ndhawu yin'wana na yin'wana ti-personage ti kona. Ni vulavula hi vanhu lava va swiyimo swa le henhla, va hlonipheki. Vanhu lava va ti va ti-rank ta le henhla, lava va nga ku pfunaka nkarhi wun'wana na wun'wana. Se loko hi tshame so hi na swirho swo hambanahambana la swa xiyimo xa le henhla leswi naveriwaka na hi vanhu van'wanyana, mara hina hi ri kwa kerekeni hi nga swi voni. Se a hi veni na yini na mahanyelo. Amen. Maswi loko hi langusa background ya n'wina hi langusa yini? Hi langusa matshamelo ya n'wina loko mi fika ndhawini. Loko munhu wo vha a fika a tshama a vha a teka nenge lowu a wu veka laha a sungula ku photosela foni mfundhisi a ri ku chumayeleni vhe swi vona eya ya titwisisa ngwenya yo ni vula ku mi vhe mi fika mi tshama mi teka nenge lowu mi ba four mi humesa foni ya n'wina mi sungula ku photose matshamelo ma hi komba background ya n'wina matshamelo ya munhu ntsena ma hi komba yini background ya munhu ene tihlo ra munhu Psychology yi hlamusela leswaku tihlo ra munhu ri pfuleka ngopfu loko ri vona munhu loyi ri n'wi tsakelaka. Loko ri nga n'wi tsakeli kahle ra kolotanyana, so va languseni va la kusuhana na n'wina ra pfuleka. Mi tshama mi vona kokwani Baloyi mi hlangana na munhu loyi mi n'wi rhandzaka matihlo ma n'wina ma pfuleka hinkwawo mi n'wi haga hi matimba. Mara mi nga n'wi twisisi kahle swa koloteka swititwa swa kona hi lero a mi lava ku n'wi vona kahle se mi va vona vanhu lava loko va mi langusa ku ra pfuleka tiko na ra honoka hi famba swin'we kereke ya hosi swi fana nuna na nsati loko va vulavula Loko nuna na nsati vo vulavula va nga langusani matihlweni, ku na ku na problem emutini wolowo. Ni vula ku nsati u vulavula na nuna u languse hala, ha tekani kwale. A ni loko ku na mhaka hi langusana matihlweni hi vulavula. Mara wun'wana ku vulavula ntiyiso u chava no langusa nsati wa yena exikandzeni hi ku u hava mahanyelo mara a ri papa wa muti. Hi famba swona kereke ya hosi. Se mahanyelo ma laveka na le kerekeni a hi veni na mahanyelo na le tikweni a hi veni na mahanyelo na le ntirhweni lomu hi tirhelaka kona a hi veni na mahanyelo mahanyelo ma na nkoka. Last week loko ni ku ni ya kerekeni ni kuma ku ko va na xipatwani xin'we xo ya kerekeni laha ni fanele ni hundza hi kona se hinkwaku ku hundzeki kahle timpfula ti nile ni kuma ku ku bozomeli taxi laha eyi loko ni ku yi kamba ku le ku fambeni le ni fanele ni ya ku chumayeleni ndlela yi pfalekile ni hleketa tindlela tin'wana swi va ku oh se musi awara yi ta hela na ha jika ni ku ni lava ku vuya ndhawu yin'we ni kuma ku van'wani va yimeterini va paketeli timovha va hlaleli taxi leyi nga bozomela A ni hi fanele hi va innovative hi ta na strategy swin'wanyana swa ku kota ku pfuna hi nkarhi wolowo se loko ni fika se mbilu yi ku na wena se u lava ku nghena u hlalela ku fana na laha mi ni lava ndlela. Se mi ni ri ka vo mi na ntambu na ku ni mi koka. Se va ku ha hi ya ku lombeni laha ku okay ivi ntambu yi pela yi va kona ni kuma ku i ntambu ya kahle. Ni boheka a ni mina ni ya hala ni boheka ku hundzuluka ni langutisa hala ni reverse kunene taxi yi godlomini la ya ya se ni fanele ni yi koka hi reverse yi vuya yona yi ta hi reverse ku yi huma ku ku lunghisiwa laha ku hi ta kota ku hundza ene himpela ku ni yi koka ivi yi huma taxi liya loko yi humile se ka lunghisiwa laya se loko ku lunghisiwa se ni ku yi kahle ndhawu leyi mina ni nge bodlomeli twanani vanhu lava ni nga va kuma lava ve ri ni nge bodlomeli loko mo bodlomela hi ta mi koka hi ta why va why va nga rhangangi va koka taxi liya a yi ri kona laha ku lava ku voniwa ku mina ni ta hundza na a no nghena no hundza kahle lahaya se na letin'wana se ta teketela se ta hundzetela ma tiva lava va ri taxi na na yi godlomeli yi ri na vanhu taxi liya ma ta va vulini Lexi va nga vula xona, vo yo mufundhisi, hi ta ta akerekeni ya n'wina. Se marito walawa va nga ma vula, loko va hundza hi le kerekeni swi ta vuya ku hi te hi ta ta akerekeni ya vona. Ma ta ku a ni fikanga ni vulavula nchumu, ni yo va koka ni tlhe ni nga va hakerisi ivi ni tlhe ni hundza, kasi mi ya ni ti lavela ndlela ya ku ya lomu ni yaka kona. Mahanyelo. Se swi vula ku a hi mimoya hinkwayo hi nga ta yi hundzula yi ta akerekeni. Kun'wana van'wana va ya hundzuka hi mahanyelo ma hina. Mahanyelo ntsena a hi tisemono ti nga ta va hundzula. Nchumu a hi tisemono to tala va swi tiva mfundhisi Mavasa loko mo nghena ka YouTube ku na tisemono to tala ngopfu laya. Mara kun'wana i mahanyelo lawa ma nga ta endla ku vanhu va ponisiwa. Mahanyelo ntsena a hi ngo mahanyelo. A hi ngo mahanyelo. Haleluya kereke ya Hosi. Xikwembu a xi pfuni xi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Kwalano ka Varhoma 2 hlayani 5 6 7 mi famba nyana na yona katsongo. Maka ma kuma swin'wana kereke. Ha khensa swinene. Yi ri yini kwalano ka Varhoma? Yi teke ni suka ka 5. Varhoma 2 Varhoma 2 verse Kumbe a hi tshikeni mi hlwelini mi ta hlaya kaya a hi heteni. Haleluya. Mo yi khoma mi ta yi hlaya ka mi hlaya 5 mi fika na yona ka 11. A hi hundzeni ka yona. Number 3. Nchumu lowu nga ta kamberiwa i marito ma hina lawa hi nga tshama hi ma vula hi milomo ya hina. Our words. Marito ya milomo ya hina, ma swi tiva leswi ni nga le ku swi vulavuleni la mahlweni ka n'wina, swi ta kamberiwa ku a ku ri swo lahlekisa kereke kumbe a ku ri swo hanyisa kereke na. Sweswi ni nge le ku swi vulavuleni kwala, ku ta va na siku ni nga ta va accountable hi leswi ni nge le ku swi vulavuleni kwala. Marito ma ta kamberiwa. A hi langiseni laha, a hi pfuleni Matewu. Loko mo hlwela ni le ka buku ya Matewu se ku dingeka deliverance. Matewu 12 hi lava ku hlaya 36. Loko hi heta 36 hi ta hlaya na 37 kwalaho. Yi ri Matthew chapter number 12, 36 and 37. Yi ri Hikokwalaho, ndza mi byela leswaku hi siku ra ku avanyisiwa, vanhu va ta tihlamulela eka rito rin'wana na rin'wana ra hava leri va tshamaka va ri vula. Vanhu va hlamulela ka marito ma njhani? A ka rito rin'wana na rin'wana ra hava leri munhu a nga tshama a ri vula. I marito lawa mo ka ma nga ri kahle, mo ka ma nga pfuni nchumu lawa. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. I marito wahi? Se munhu u ta hlamulela. 37 yi ri. Hikuva wena u ta hlayiwa la lulameke hi marito ya wena, naswona u ta avanyisiwa hi marito ya wena. Se swi vula ku munhu ku va a hlayiwa loyi a lulameke u ta hlayiwa loyi a lulameke ku ri karhi ku weyiwa marito lawa a nga tshama a ma vula. Marito hinkwawo lawa hi nga ma vula evuton'wini ma vekiwa xikalwini, ma pimiwa. Ku kumeka ku ma na ntikelo na ku hi nga vitaniwa lava lulameke. Se munhu u ya avanyisiwa hi marito ma yena ma hava lawa a nga tshama a ma vula, naswona munhu u ya tlakusiwa hi marito ma yena lawa a nga tshama a ma vula. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Siku rin'wanyana loko hi ri karhi hi famba ni ri na xin'wanana lexiya xa mina lexiya xitsongo xi ri papa ni xaveleni ice cream se ni ri ni hava mali se xi tlhe xi ku ni kombe ku xaveriwa ice cream ni ku hayi a ni na mali a ni swi tivi ku ni le sweswi ni hava mali mhani chavi ku byela vana ku loko ni ri hava mali u nga hanyi ngo u na mali u ri hava hikuva ta ku hlupha Se xi tlhe xi ku ra vunharhu xi ku ni kombela ku xaveriwa ice cream se ni ku a ni na mali se xi ku mara n'we mi tshama mi ku vanhu va pandla va na mali ni vhe ni hlumula khadi ni heta ni xi xave ice cream ma ta ku hayi xi ni phasi hi marito lawa ni nga tshama ni ma vula kwalano nga ha vhumeki kwalano a swi nga vulavula yini Marito ma n'wina kahlekahle loko swi nga bohi ku mi vulavula miyelani yendla yini miyelani loko swi nga bohi ku mi vulavula Yendla yini miyelani hi ku kun'wana ta vulavula na swilo leswi swi nga ta mi onhela na rixaka kumbe mi kumeka erixakeni mi nga ha twanani hi marito hi yini ma swi ta ku n'wina mi nge le mindyangwini mi tisiwe laha mutini wa hi marito ku na un'wana nga mi byeli ku wa mi rhandza n'wi ivi mi twa marito mi ya tshama laha mutini wa mi kasi n'we mi ri mi yisiwe hi mali kumbe swin'wana i marito ma nga mi yisa laha ka mavasi Mi yisiwe hi marito laha ka Maluleke na le ka mani kambe laha ka Chauke mi yisiwe hi marito i marito xi xi vulavula xi yisa mi swi kwala na laha chasi yin'wana marito lawa ma mi yisa vukatini lawa nkarhi wolowo munhu no tirha a nga tirhi ku ha nchumu mara xi yisa xi vulavula marito Marito ma na matimba ngopfu. I marito lawa a ma endla a ma endla ku loko Goliyadi a tlakuka a vulavula Vaisrayele va tsutsuma va ya ku tumbeleni. A va tumbetiwa hi ku twa marito kusuka enon'weni wa xihotlovila. Mara ku fika Davhida loko xi yingisela marito twanani xi ma twa hi ndlela yin'wana Davhida xi ri i mani xunguru leri rhuketelaka Xikwembu xa hina. Ni nga xi dlaya mina xihontlovila lexi. Va hlamala van'wana ene himpela Davhida a dlaya Goliyati. Hi ku na ye Davhida a vulavule marito ya ku xihontlovila lexi ni nga xi dlaya i marito na wona walawo phela. Se marito ma na matimba. Marito ma nga mi endla ku mi tshama kerekeni ene marito ma nga mi endla ku mi tshika kereke. Marito ma nga mi endla ku mi tshama vukatini ene ma nga mi endla ku mi suka vukatini. Marito ma nga mi endla ku mi kumeka tirhweni ma ha tirhela ka khampani liya ene marito ma nga mi endla ku mi resign mi tshika khampani liya hi marito ntsena. Swi vava ngopfu loko u twa vazalwana ku, Ey, mfundhisi a va tshama va ta va ta hi pfuxela emindyangwini ya hina, mara tithe ya hina va le ku tekeni. A ma vavi marito walawo? Ni vula loko swi fika ka mfundhisi, a ma vavi? Loko tithe ya kona yi nghena swikhwameni swa hina hinkwayo, a hi to hi fumile musi sweswi. Loko yi nghena ku na administration, mali ya kona yi tirha swo tala ekerekeni. Vukhume bya hina va tele mara le tshama va nga ta hi pfuxela na na siku na rin'we wo tshama u ta u ta ni pfuxela ni vula a ni ku laveka xandla famba xandla vuyi e why xandla famba xandla tititi e why xandla tititi wo tshama u ta u ta ni pfuxela na Loko hi ri na mikosi mfundhisi a va ti na le mikosini ya maxaka ya hina ya maxaka ya mina u tshama u tani hi ku na mina na maxaka a ni na mina na va ka hina na mina na maxaka se swi kahle ku loko u twa ku ni sukeriwe hi malume na wehe ku haya ya va sapota mfundhisi va nga famberiwa hi malume wa vona ku fana na mina loko ni ta ni ta sapota wena Hey, hi fanele hi seketelana kasi mi no ma no va magayivha na a ni ma lava marito ya ku chaveleri ma ma yi twisisa mhaka leyi se hinkwerhu hi va hi ri committed ko manyukutiwa ko endla yini ko manyukutiwa ku vumba vuxaka byi ya mahlweni mara a ni ve ri ku pfuxiwa leyi ti pfuxaka na se a swi endleki na hala kun'wana hi seketelana mfundhisi a seketeli timembara ta kereke na timembara ta kereke a ti seketeli mfundhisi e a seketelanile Matlwini marito kuma njhani? Ma ta kamberiwa na vona. Haleluya. Xikwembu a xi yi pfuni xi yi katekisa. Nchumu wun'wana nga ta kamberiwa i mintirho leyinene, our good works. Mintirho ya hina leyinene yi nge heleli moyeni. Ku nyikela ka n'wina kerekeni swi nge heleli moyeni. Ku humesa ka n'wina xa vukhume swi nge heleli moyeni. Ku nghenelela ka mali ya project swi nge heleli emoyeni. Xikwembu xi ta mi katekisa, xi mi katekisela sweswo. Ku basisa ka n'wina kereke swi nge heleli moyeni. Ku tirha migingiriko hinkwayo leyi endlaka kereke yi kota ku ya emahlweni swi nge heleli moyeni. Xikwembu xi ta mi hakela, ene la ku hakela ku Xikwembu a ku hakela ni munhu. La ku hakela ku Xikwembu mi ta swi vona ku laha mi hakeriwile hi Xikwembu. A hi rhambiseni buku leyiwani Vaefesa 6 verse number 8. No va ku dyondziseni namuntlha ni munhu wa ku tichumayelela mara na tidyondzo ta laveka a kerekeni. Yi ri yini Vaefesa 6 verse number 8? Tsundzukani leswaku Hosi yi ta nyika un'wana ni un'wana. Vona hlayani hi phawanyana swi tikombanyana. Tsundzukani leswaku Hosi yi ta nyika un'wana ni un'wana, hambi hlonga, hambi la nga riki hlonga, hi ku ya hi leswinene leswi a swi endleke. Amen. Laha rito ra Xikwembu ri ri, swi nga yi hi xiyimo xa munhu, ku ya hakeriwa munhu hi ku ya hi mintirho leyinene leyi a nga tshama a yi endla. Se munhu un'wana na un'wana u ta hakeriwa aka mintirho leyinene leyi a nga tshama a endla yini. Hezekiya siku rin'wana ku ya muprofeta Isaya u fika ka yena u ri put your house in order because today you are dying. Wa fa namuntlha. U le ku feni namuntlha. Se lunghisa ta yindlu ya wena. Ivi muprofeta a huma a famba. Masiku ku ta u ta byeriwa ku wa fa namuntlha. Na n'wana swa ku mfundhisi a yi landzeleli swilo swa kahle. I mpfhuka lowukulu va dirayivha va ta va ta ni byela ku na fa. Masiku a swi twisiseki. Loko a ka a famba Isaya, Hezekiya a sala a hundzukela a hundzulukela khumbini. U ri, We Xikwembu, tsundzuka na mintirho hinkwayo leyinene leyi ni nga tshama ni yi endla vuton'wini, u tsundzuka na tindlela letinene leti ni nga tshama ni ti famba vuton'wini. Se Xikwembu xi kuma ku leswi a swi endla leswinene a ku ri investment, a ku ri vuvekisi. Loko xi hlometela spiritual bank account ya yena, xi kuma ku leswi a nga swi vekisa evuton'wini swi fita ku n'wi hanyisa 15 years. Ivi Xikwembu xi pambula kwalaya ka sweswi a nga tshama a swi vekisa. Se xi ku ka Esaya, tlhela u ya byela Hezekiya ku ni voni mihloti ya yena. Famba n'wi byela ku a nge he fi namuntlha. Ni n'wi ngetelela 15 years ya ku hanya. 15 years leyi a ngo ngeteleriwa hi ku ofevhiwa. U ngeteleriwa hi ku swi fita leswi a nga investa swona evuton'wini. Rirhandzu i investment. Ku pfuna vanhu van'wana i investment. Hi lero leswinene leswi hi va ku hi swi endla hi le ku vekiseni. Na sweswi ni nge le ku chumayeleni, ni le ku endleni ka vuvekisi etimbilwini ta n'wina. Swi le ku pfuneni ka un'wana sweswi nge le ku vulavuleni. Aleluya kereke ya Hosi. Yi kona kereke exikarhi ka hina. Se mintirho leyinene na yo yi ta kamberiwa ene yi ta hakeriwa. Number 5. Nchumu lowu nga ta kamberiwa our attitude. Maendlelo ma hina, attitude ya hina hi lero mi tshama mi n'wi vona munhu loyi a nga na attitude loko mi fika ndhawini na loko a mi langutisa mi swi ku ka kahle laha yi nga le ku tsakeriweni swona ku na bad attitude ku na attitude leyinene good attitude but ku na bad attitude mi swi vona ku ha loyi ku na maendlelo mo ka ma nga ri kahle attitude ya yena a yi tshamisekanga a ni ha swi vona na hina malandza ma Xikwembu loko hi fika ndhawini loko ni fika ndhawini mi kuma ku a va ni tivi ne u ta swi vona ku a wu le ku amukeriweni kahle. Mara loko se va ya twa ku hi amukela na mfundhisi Mashava, u ta vona loko a ni vo laha ni nga tshama kona va ni tshama kahle, se wa tshinela se ni nyikiwa na xitulu xa kahle se khale. Vanhu loko va nga ku tivi va na attitude ya wrong. Amen. Ma n'wi vona ku loyi u swi endla a ri na attitude yo ka yi nga ri kahle. Munhu loyi a nga na attitude yo ka yi nga ri kahle wa smile mara andzeni a nga ri ku smayileni. Mi twa inge u le ku mi hlekeleni kasi le ndzeni a nge le ku mi hlekeleni. Ku laveka smile xa mampela. Nkulukumba un'wana a vula marito ya man'wana ya ku I hate people who pretend to love me but I love them all who hate me clearly. U xi twi xilungu? Amen. Ni zondha vanhu hinkwavo lava tiendlisaka va endla ingaku va ni rhandza va nga ni rhandzi. Mara ni rhandza vanhu hinkwavo lava ni zondhaku swi va rivaleni. He munhu loyi a mi zondhaku swi va rivaleni na loko a mi phamela swakudya mi ta va mi ta va careful hi ku na poison a nga chela. Mara luya wo ta a ka a mi hlekelelela mara a ka a mi pretendela u ta mi dlaya. U dangerous ngopfu. U ta mi dlaya. A tlhela se a kombe ku rivaleriwa ivi xi tlhela xi n'wi rivalela Xikwembu a tlhela a nghena etilweni u file. Hi famba swin'we kereke ya hosi. Ma swi vona kun'wana ku attitude a yi kahle, maendlelo a ma kahle. Ma va vona van'wana ku tleli kahle ma loko a pfuka munhu u pfuka a kwatile va languse kwala mi mi kwatisiwe hi yini laha vusiku hi mi tlele n'wina mi kwatisiwe hi yini ene mi kuma ku yexe munhu rhumini ya yena mara u pfuka a ku hlamuriwi munhu laha mutini mi n'wi vo ku munhu loyi u kwatile kasi ku humelela yini namuntlha na mi swi vona ku hayi namuntlha laha u kwatiwile a hlamulele kerekeni a nge yini loyi ya namuntlha u kwatisiwe hi yini Matewu 5:22 Matewu 5:22 tivhesi kaka no mi nyikela ku mi kota ku fika mi kaya kaya mi ta sendeka ku fika mi kaya a mi to vulavula ni ku mi famba yi ri Matewu 5:22 Kambe mina ndzi ri eka n'wina, un'wana ni un'wana la hlundzukelaka makwavo u ta fanele ku avanyisiwa. Loyi a nge ka makwavo, U xiphukuphuku, u fanekele ku yisiwa eka muavanyisi. La nge, la nge ka yena, Xihunguki, ndzi wena, u fanele, u fanele hi ndzilo wa tihele. Amen. Se la yi kombisa kahle ku hi fanele hi va na maendlelo lamanene ni le ka vamakwerhu lava hi nga beburiwa na vona. Hi nga lumbetani, hi nga zondhani, hi nga holovi. Amen. Hi nga holovi. Loko ni ri papahulu emutini, hambi ko va ku ri na tension yo karhi exikarhi ka mina na vamakwerhu, Ku na swilo swin'wana a ni tshami ni ku ya ni nge mi kuma ku kumbe ku love un'wana kwalaho kumbe un'wana u loveriwe hi nsati kumbe un'wana n'wana kumbe un'wana papa hume ku ya ni nge va tshama va ni kwatisa ngopfu vanhu lavaya a ni yi laya loko ku ri ku hi mina Boti lavakulu kwalaha mutini hi mina papahulu. Vatswari va hina a va ha ri kona hinkwavo. Hi mina se ni hundzuka papa wa lavan'wana. Se ni hundzuka mutswari wa yini? Wa lavan'wana. Se swi vula ku hambi ko va ku ri na swicelecele swa njhani a ni swi landzeleli mina ni fanele ni nghenelela ni humelela lahaya swilo swi kota ku famba kahle hi mhaka ya yini Vana va hina va ta fika la se va zondhanaka na loko va nga ha kumani. Swa endleka hina tanihi vatswari hi nga ri ku kumaneni hi ku swi ya helela ka hina, swi ya tlulela na le ka vana va hina. Na vana va hina va ta dyondzisa vana va vona ku vana va hala ka papahulu a va kahle kumbe vana va hala ka papatsongo a va kahle. Se ku ya huma generation ya ku vengana. Ku ya huma generation ya ku zondhana. Ku ya huma rixaka ro ka ri nga navelelani swa kahle. Swi ta swi sukela ka attitude yo ka yi nga ri kahle. Hi kuma swin'wana kereke ya hosi. Aleluya kereke ya hosi. Nchumu wun'wanyana i number mani leyi? Number 6. Nchumu lowu nga ta kamberiwa i ku pfumaleka ka ka rirhandzu evuton'wini bya hina. Our lack of love. Ku pfumaleka ka yini? Ka rirhandzu. Loko ni ku na mi rhandza, ni fanele ni ku na mi rhandza ni ku ni vula swona swi suka embilwini. Swi nga vi non'weni mara embilwini swi nga ri kona. Ni rhandzeni swilo swa mampela. Aleluya. Se ku laveka rirhandzu ra mampela. A genuine love. Se loko munhu a ri hava rirhandzu a yi hi ndlela yin'wana munhu u swi kuma kwihi hi ku Xikwembu lexi hi xi khongelaka i rirhandzu xona hi xoxe tata wa hina i rirhandzu se swi vula ku hi fanele hi komba yini rirhandzu na le ka munhu un'wana na un'wanyana amen he a ni n'wi tsakeli hi ku a nga ni hlamulangi ni endli xikombelo e a nga ni hlamulangi ka twanani phela nhlamulo a mi swi ta ku nhlamulo i yes or no a mi swi tivi mara mina ni ka tinhlamulo hi languseli yes ntsena na no i nhlamulo Se loko se yi vuya yi ri no i problem a ni mi lomba mali ivi ni ku ni hava ha ku vhe ku va ku sukile wena loko a ku ri vanhu va le handle a ta va lomba hina hi nga va ngati a nga hi nyiki he na no i nhlamulo nhlamulo a hi yes ntsena na no i nhlamulo Ni vula swo vava. Loko mo va mi ku mi khongelela muvabyi n'wina, a ka vabya swinene wa ka n'wina ene mi swi vona ku hi pulani pulani. Mi khongelela ku a hola hi swona. Mi va mi ku mi khongele ku Xikwembu xi mi hlamula hi swona. Se na loko o timeka munhu luya, Xikwembu xi hlamulile. I nhlamulo na yona yo vava mara i nhlamulo. Munhu u hola kambirhi, ku na ku va a rhikhavhara a discharge-iwa xibedhlele a vuya, ku na ku va a hundza misaveni. U horini mara hi hi ndlela yin'wana yo vava mara u horini hi ku ti-pain leti a ri ka tona se u humile. Swo vava mara munhu u hola kambirhi. U nga hola hi ndlela ya ku tshunxiwa, u discharge-iwa u vuya hi milenge ya wena. U nga hola hi ku va u timeka u hundza misaveni. Hi mhaka ya ku xilondza kumbe pain leyi wena u yi twaka, hina hi va hi nga ri ku yi tweni, yi va yi ku yi twiwa hi wena. Aleluya kereke ya Hosi. Loko vanhu lava nga hundza emisaveni a va vuya, a va ta hi naveta lomu va nga kona, lava nga tirha kahle mahlweni ka Xikwembu, a va ta hi byela ku kwalayo mi nga kona hina a ha ha vuyi, a ku kahle. Hala hi nga kona hi ko ku nga kahle. Se a na ha va vuyi. Ku hola ku hi kambirhi. Se ku na laha ka ku mi kuma ku mi khongelela munhu ku a horisiwa ivi a hundza misaveni. Mi vhe mi ku ni tshika na kereke hi ku Xikwembu a xi ni twanga. Hayi, xi mi twini. I hi hi lero nhlamulo yi yo ta hi ndlela yin'wana yo vavisa mara xi hlamuriwa. Swo vava kunene mara ku ri twini. Ku hlamuriwile. Swo vava kunene. Amen. Ene hina malandza ya Xikwembu hi mi byela ku loko hi ta ku mi khongeleleni xibedhlele, Xikwembu xa hi byela ku loyi wo khongelela ku basisa tindlela a nge hanyi loyi. Mara n'wi va ndyangu hi nge mi byeli. Mi nga ta hi vulavula ku biha loko wo timeka mi nga ta ku mfundhisi va dye munhu wa hina. Mara hi va hi bi swi tiva. Ene hambi o va a vekeriwini ti-drip ti ta timirhi, loko ni fika moya wa Xikwembu wu ni byela ku u nga chavisiwi hi ti-drip leti, loyi wa hanya loyi, u ta pfuka loyi. Swi va swi ri kona ku hi mpela munhu loyi u ta endla yini? U ta hanya. Ene u ta hanya swa mampela. U ta hanya swa mampela. Amen. U ta hanya swa mampela. Phela van'wana ne mi kuma munhu a ka struggle u strugglela ku moya wu lava ku huma mara wa xaniseka ene se u karhele. Van'wana se mo yimela voko ra mufundhisi ku ya mi khongelela mi pfulela tindlela ntsena. Loko mufundhisi a fika ivi munhu a vha a va a tshunxekile se. Va ka hina van'wana loko va hundza misaveni va twa ku vava. Van'wana va va se va bohiwe na mibeba a ka a buba loko se moya wu lava ku huma. Van'wana lomu va vonaka kona wa swi vona ku a la ni ya ku kona la ku bohane ngopfu la. I problem. Se va ka hina siku na siku a hi tirheni ni Xikwembu hi ku tiyimisela, hi swi endla hi rirhandzu. Aleluya! Hi swi endla hi yi kona kereke exikarhi ka hina. Aleluya! A hi rhandzaneni vo papa, rhandzani vo mhani lava mi tshamaka na vona, na vo mhani rhandzani vo papa lava mi tshamaka na vona. Vana va rhandzi vatswari va vona, vatswari a va rhandzi vana va vona. U lava ku ta n'wi yisa kwihi hi ku i n'wana wa wena phela. N'wi khongeleni Xikwembu xi ta n'wi cinca kwala ku fambeni. Mara rirhandzu ra laveka. Mfundhisi u fanele a rhandza kereke ya yena na kereke leyi a yi rhangelaka yi fanele yi rhandza mfundhisi wa vona. Aleluya. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. E swa vava aka xitetasi mi kuma membara ya kereke yi vekeriwe mfundhisi wun'wana. Yi tlhe yi ku, Ah, mfundhisi lava va chumayila lava na kateka lava ah, mata loko va chumayila mbilu ya mina eh. Mara mhani se tshama ni vekeriwa ni le ka xitetasi mina ni khongelela vusiku na hlekani ni ku ni chumayila movha wu pfa wu bodlomela ni ku ni ta kerekeni u kuma ku a wu vekeriwi wena maxaka A swi vavi? Loko swi vo ku la rirhandzu ku hava la. Ene rirhandzu mo ni mi byela ku rirhandzu a ri fositeriwi. Amen. Rirhandzu a ri fositeriwi. Loko munhu a nga ku twisisi, a nga ku twisisi. A ri fositeriwi rirhandzu. Nakambe. Ene loko munhu a ku rhandza swilo swa mampela, A nga tiendlisi na yena u va a ri karhi a ku rhandza. Twanani, munhu loyi a rhandzaka munhu, a ni mi fanele mi rhandza munhu loko swilo swi ri kahle, mi tlhela mi n'wi rhandza na loko se a ri na ti-problem. I ku rhandza sweswo. A mi rhandzi loko swi sasekile ntsena, mi n'wi rhandza na loko swi bihile. Yesu wa fika. Emutini wa kovo Lazarosi ku na vamakwerhu vo Marta na vo Mariya. Ve ri yini vamakwerhu wa Lazarosi? Loko ingi a wu ri kona, ingi makwerhu Lazarosi a nga fanga. Yesu u ri, Mi n'wi veke kwihi? Va ku, Se u file, ha se swi teka masiku. A ku, A hi yeni mi ya ni komba. Ve ri yini? Ku na complain ya ku no, se a nga va a ri karhi a nuha hi ku se swi teka masiku hi n'wi lahlile. Yesu hi ndlela yin'wanyana u ri ka vona, Pfulani ribye. Va ku, Yo, a ri pfuleki hi ku ku ta nuha ndhawu leyi hinkwayo. Hi ndlela yin'wana Yesu a va byela ku, Mi lava munhu. Loko mina ni rhandza munhu, ni n'wi rhandza loko swi swinene, ni n'wi rhandza na loko se xiyimo xa yena se xi ri ku nuheni. A ku, Pfulani ribye. Be Yesu a nga sukanga a ya yima le kule le, u va pfula ribye a yime kwalaya. A huwelela, Lazarosi, pfuka! Huma! Lazarosi a pfuka. Ni khensa Xikwembu hi ku u kongomile na vito. Hi ku loko a yo fika a ku, Mufi, pfuka! A ku ta ku pfuki na leti nga vitaniwiki lahaya, ku nga laviwiki tona laha mandzwaveni, a ku ta ku pfuki na tin'wana leti nga lavekiki lahaya. Se u kombise ku Lazarosi, ingi Xikwembu xi ta kongoma vito ra n'wina ku mani mani, humelela lembe leri. Tlakuka, a swi ku fambeli kahle, kumbe xin'wana vito ra n'wina. Xo hetelela i number mani leyi? Aleluya. Leyi a hi hlayeni buku leyi yo hetisela. Mintirho ya hina na ministry swi ta kamberiwa our work and ministry shall be examined. We like it or not. Swi ta kamberiwa. Vakolosa vo sungula chapter 3 verse 13. Buku ya Vakolosa yi ri mintirho yi ta kamberiwa yi ta endla yini mintirho yi hlayeleni yo loko mi yi kumile. Vakolosa 3 chap- Vakolosa chapter 3 verse 13. Amukelanani, kutani loko un'wana a vilela hi un'wana, a va rivalelane, ku kota leswi Hosi yi mi rivaleleke na n'wina, rivalelanani. Tlhelani mi hlaya futhi. Amukela, amukelanani, kutani loko un'wana a vilela hi un'wana, a va, a va rivalelane, ku kota leswi Hosi yi mi rivaleleke na n'wina, rivalelanani. Twanani kereke ya Hosi, laha Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku loko hi ri laha aka ministry kumbe endlwini ya Hosi, yi ri hi amukelana, a hi amukelaneni. Loko ku ri na un'wana a vilelaka hi un'wana, vanhu valavo a va rivalelana. Langusa la mi le kusuhi na vona, mi ngo kambe mi nga mi ku mi vilela hi mina. Mi ngo loko mi vilela hi mina ni rivaleleni. Se mhaka yikulukumba i ku amukelana, a swi olovi. A hi amukelaneni. Ma swi tiva ku na mina tanihi mufundhisi nkarhi wun'wana na pfa ni mi vavisa mara ni nga swi voni ku ni le ku mi vaviseni. Mara ni ku ni chumayela rito ra Xikwembu ma mi kuma ku ni mi vavisile. Se ni amukeleni ni mufundhisi wa n'wina mi ta ni yisa kwihi vazalwana? Amen. Loko mutswari a mi vavisi kaya a ka ha ri mutswari wa n'wina. He mi yima ku ya a ma ha ri papa mina ku sukisela namuntlha a ma ha ri mhana mi mi ta swi cinca sweswo. Mhaka yikulukumba i ku amukela. Na n'wi ma pfa mi ni vavisa mara ni fanele ni mi amukela ku hi kota ku ya kwihi emahlweni. Se yi ri loko ku ri na un'wana a vilelaka hi wun'wana laha exikarhi ka hina, vanhu lava a va rivalelani, vutomi byi ya emahlweni. Se sweswo swi ya endla ku mintirho ya hina aka ministry yi kota ku famba kahle. Mi nga tikumi mi ku mi vilela hi mhani ximanimani, mi vilerisiwa hi papa ximanimani, u vilerisiwa hi muntshwa wihi. Hi nga vilerisani, a hi amukelaneni swilo swi kota ku famba kahle. A hi sukeni hi yima milenge ya hina. A amukelana. Amen. Ma swi tiva loko no va ni ku ni vilerisiwa hi mhani mathevula la a ni ni ku ni vilerisiwa hi mhani mathevula lava nga hala hinkwavo lava va nga ka ocean leyi ku ri vanghana va mina hinkwavo hi ku ni vilerisiwa hi mhani mathevula Ni ya ni ya hotspot-a na vanghana va mina lava hinkwavo ku va zondha mhani Mathebula ene a va dyohelanangi nchumu na mhani mani Mathebula. Ivi na un'wana yena a hotspot-a van'wana hi ku a nga twanani na mani a hotspot-ana ivi hi va kereke ya ku hotspot-ana hi kumeka hi ku hi zondhana kereke hinkwayo. Ene lavan'wana lava vo nghenisiwa a va tivi nchumu. Friction yi le ka mina na mhani Mathebula la. Mara ni endla ku na lavan'wana va nga ha twisisi mhani Mathebula. Ene mi kuma ku mhani Mathebula va va twisisa lavaya mi ni nga va hotspot. Se loko ni vulavula swo biha hi lavaya va nga le ni bye mhani Mathebula, mhani Mathebula ya jika n'we yi tlhe yi ya byeletela lavaya. Se lavaya loko va hlangana na mina rivengo ri nyanya. A mi swi tiva ku yolowo mi ngo i munghana wa n'wina yona munghana wa wa best. Ni vula loyi mi ngo i best friend ya n'wina na yona best friend ya yena a a ta n'wi nyikisa Ah, ya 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 ya. Se loko mi byela mahungu mi ku ni byela best friend ya mina U nga byeli munhu, ni tshembi wena ntsena. O yimela mfamba, loko mfamba wa tsutsuma u foyinela best friend ya yena, u kona, ni na mahungu. Ivi a ya a ya byeriwa mahungu. Loko a famba na luya u na best friend ya yena ka Tom. Na yena wa foyinela, mi kona kwalano ni le ku teni na mahungu. Swi vula ku mhaka ya n'wina yi ta tiviwa Giyani hinkwayo. Se mhaka yikulu why mi nga teki Yesu a va best friend ya n'wina? Mi byela yena mahungu ma n'wina. A hi swona kereke ya hosi? Hi ku mintirho hinkwayo yi ta endla yini? Yi ta kamberiwa. Lava ya ya khongela ehansi ka xikhongelo hinkwerhu ka hina. Mi ku Xikwembu, ni kombela ku siku mintirho yi nga ta kamberiwa ni kumeka ni ri ka mintirho leyinene leyi nga ta ni endla ku ni wela aka lava lulameke la ni nga ta khensiwa ku u tirhe kahle nandza loko tshembeka. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina hi khensa Xikwembu hinkwerhu. A hi khongeleni.